ande nga skip ane mkoro rande keren ko igora nona matera wetera ono mna wa skip umuntu oli onyori rigendo etekeigo kwaralire egento kende mnole YouTube okonya go few ye video yabakando etekago chegoro iga akando etekago eteka ka box nabo ka cancel galiga mna wa cancel go soka tiko kanya kaberoro nabo ka comment anenjo mushahara mukeigo kwaralire so by the end of the day kara wanda banga baligere YouTube kwanyorenga na nyorire efaida na nyorire na inche ranga nyoro monsone boko chiko kora ki video chinde chiko nga omoyo waralire lakini go ikiraga go chakwa go ikurende unaga to ikori gamuri ikonyora abantu motinye epigeri abantu gwemo bakore no tokoro ka subscription yes yani bere just nga mbata yetu koligeri ibintu byao egento kedito koro kanga like no subscription asokonyora ngeta kabaliri kare gago muna kwa subscription nga kwa ya subscription umuntu oli bakabakeri bwayamo ndei baba kwigere abantu bwayame kya banega seko igora smobo meremereria ekero go chaka to chaka kogote bangana ki mambira tumanyore bitoki na indentari ko kubisa kuruna bigete ki video cyane nago tena 2017 njebone bisomoni naso na ba approved bwangwega nari kwa chaka konyore bisomoni ibona bole mereri na cha wetere simi go se bigo che account go se na kibigo ego depend na kiko register kya baba ngaki obegete nganga ibigwetera bono ika register account number yibengi bago tomera go chorolyo yoka na bokora na kichiko na kamenda na kwaligeri akora gantu daga aya ni maitaja no mondo gwesimi ochonge kwerende password ya kere kwanyori kidogo na kopimonyokeri bwangu wankonya gukora transaction wone kyaba bamwe nago tebire na bibinde ibire igo uikaba muremereri munenje nabete video cyane kintangani abagusi bakaligereri na agachire emeje gambari mbari ya gusi yakoba ilindo chinga abantu makanisi kumanyemege asega asieri kwakorire nereri yanyorire likes chinyinge kerokende nabo to twa umugwika no ngana ki ngakore gasieje ne nabo twa chigase no nyani sato na indenki esokorengere kwao inki kiagerete abantu bakarigereria mono bona ikyaba aba number 1 na nango teyaba gusimba kana ntikanyora information muna kwa teba kurere tiga iga nenche bona mkararamba libaga ntikanyora information ili bataikera kwarale nkaenda umwaka kero na YouTube yana kabisa egento na anserete na anserete film na chete ngange akora film chiki gusi comedy abantu bararigeri bego kiri na baro baga kiri umuntu rigeri ganyora umuntu se comedy miaka na nakara comedy chika kolibia ngarengeri YouTube yana channel ndete sengene online TV tiganyira tambe ngeka kole binte ebinge nyerete gusitu asireti mu bugyo ya momo ne sana chingero kari kuro nsongo musongo ninginyorete abantu bakalira bakabarenga America bakalira bakataya bagakina kitwara bakora tuika matanga tokamachkororanga sunguzie yage nako tokamachkorora lakini nero wana muna kia abantu balirete sana bakalira bakabarenga America bagechanda ngatayengi na kole muna Kisiud Empire abantu bari nabaro bakero umuyogoyo na kiyoba nkanda muna Kisiud Empire ni timu yane tukandoro tukabwata chi video tukachipeka YouTube kwarere aso mtandao yo nabona muna nayibeka aso mtandao no YouTube na babantu baligereti abange bakabanda bara America chinse mbali ensemete YouTube mtandao mwensenge abantu bakayirigereria aso bonge sana ekamentera umunguso we channel yane ngaje gutwara views chinyinge few hours chikacha wala unaona yote few hours kyare video yigera more than 1 hour nende nabigete musafara niyo matanga nabantu nabari kumurera yene kiregento igekerende busy for example bunanje kyaba babono kyegande studio egento kego korekana se kego korekana timbu atinza lakini mambi mbiende nabonda anyore chinsa ibona bondo ira na YouTube nisana ngora indigere yegente kibwarigane tibuya igona inchengo komentande bisomoni na comment wale bisomoni byago na injina bakona arende na akoire kento kwata itkoro mete tokoligeri gento itkoro kyaba that's mande gereri kerinda igona aje basima ko no ngai ni wao kororanga nkyo ngandara takekorora kabisa no kwa kanore because abantu abango konyoranga mbago hatiaja bunyiga igora kimeke go yeke gukina bono nakike gakoba digital kya babone kubwati mbona na watebira mtandao ngwa kanore kero kuyitumira abasaya bita abantu ko nera kera bare se mtandao abako cyabagari mutoko ko kana abako yutumira sindirere WhatsApp
Facebook hani koramana ambawani ngende njina koramuntu kotagi muntu ndo anyora nambawani umugusio tanga te korwisi cyo mwali biche na kwane te ndo iteke tinginye ke ngai ikyaba banaro chukugusie bantu bako post Facebook mo na bako motogi same kanda ye na kinde ya bantu bambamba cyane ndete ko bone ngendana ni te kote nona basaba ngeso baje bayitera akonyora chinga kichiwe ko sene cha siasa nini nali bako tumye mtandao nende tere senjere lengia korama nganyara beno muntu mo benyara beno muntu mo bi bono mtandao ngwa kanore ke ko yutumye ya munenje tutokonyora ngorama muntu ngera matangazo ngubeke bintu biye bintu rarare ko kingi ke naro direke na yakora korale una bono torege kana ikya abanoro ninde bakane timu ya korale ninde che timu elema timu ya ne timu wata kamera negente ete ko bwana ningendo munsi ata korora meaning umuntu tarra useni interview for example gato akore na bono abako yarra baadaye nende goki saimba ro bakutume ko mutanda senjera yokoega chinsa chion chila bambobe lakini kwa nyoranga chinga kichiabo chinyinge ese bi konyore ngo mutandao 7 hours 4 hours aje tumeka senjera iyo njora abasemye ikyage nambando kiabo bagutumeka nyone kiabo abande to segeta basaya babega tigabatumye mutandao senjera constructive number 1 netere njere ngo tumya yoke kiabo abaturo chinje na tumire njera na kanyora chibese through videos you can do mutandao okonya bakora korosia besa senjera what advertise your products nabo tore biashara bingauti mbitabe bibiana nabo goja onye ko bate mugondo kolema korere tukete chiombe nini no bate biashara gete senkoni ole chianga tumye mtandao senjera lengia mo paraisa abantu korere nabone kya weso sa Facebook yana troje en Facebook yana oka era o post to abe kora no monde sko erigi no page ya minto wana wan pensa na bakora le bicha obate okombe bwago obole camera korere esingenjo ndi proud of something ngendo ngakora korere tali ngende ko muka au muroko ngana kurumambe bakamara babane ko kajibicha bako post kisel ni awezeke emyaka ebere korubono iga ngayora abe nega siete jao ikyaba ba bono iga nainde mbarora atige kwa ige igasiye ikyaba igende talent okay ikyaba number 1 igasiye gantari uko bisa to kora ebyo konyare amangana aiga munanjana ansir online things online television to kora ebyo konyare wika o nyora abantu muko baterana na barabu okinamo wika nyora abantu kwigire gasi na barabu manye bakine na ayo mnote to kukina imyaka ibere goja kurbone kyababa nda tuntware TV ile online ngeno ngiri tukora online streaming online go stream nakero muna bono to gukwana igo mundu nabakonye ku baadaye not baadaye bono muna online stream eko kwata muna bono igo mundu nabako genda ko igo ando CSR nende muna gukora ko igo omuntu ina bakoimoka ache baadaye anyore gento kelia ororo ase Facebook ase YouTube warore una go to stream online geko tokonya sana ikabone gento ngo kodei YouTube nebwate umunso ayo kipeke emyake ibere ta kurbono ntoka bwate busibona ngo tayaba gusiye egente kenene batanya korra gusiye ngima warore etifto ya gutwara busibona iga online ekokonya abantu kumanya amatukio abeire muna bona nate bya bantu igendo kya beto mwakoli noroje no kire ninde fwe mwachita mutanga umuntu atake kumanya kya abana kya kwanete nako ananyore kya aba kya babeke umuntu nanyasana kya kwanete umuntu nanyasa ninginyorete myaka ya erirange 3 twabwate night ya minto nyamira night ya minto ma eno ere YouTube no ninche nuonde umwana roranka sana mwako iga mwajishela kemeyega mbake road show mugashirika mbake road show umuntu atake kumanya nakiki aba abutorete keke nakiki aba ko yu nakiki korale tarasa igabo anyore asubwango sa kwale ngono inigendo ke gokonya uno to gokwana galero talinga mwana yako araga amangana yako araga agachi una bubya bono wa online uya sana tinse ikigendrete komonyoke getinginye kengaini omusa Edwin Boema emyaka 25 somerete amangana ayoburaria
Kuruanse College ya serikali Kenya Institute of Mass and Communication lakini akonde bini kyaba banka bege tingi nyeke ngai apart from mangana yo kuraria ngagenda mangana ya film mangana ya camera ku stream online asenjera ya YouTube asenjera yo kwenyorera ebitoki 0715469925 0735707247 ndaragende somo tegere gwagwani yente kijanga pata basaibo nonya n'abantu abanene bakwate byashara byabo wetero mutandao nabo bagwa advertise omugondo chiombe chiao hardware yao sokoni kichini saluni yao ebinge kegema asante sana singe chinza chikomonyo katika ngo turagenda somo tegere toibungantia goteba sigetinginye kengaini egasi negasi sikango obisiane mintefem hello bodyguard why did you baba Yamana sana bodyguard. Okay. Asante sana ribodi edio kabena riroriento chile koidane dia Godfather Vincent Masira agonte bihai deputy station manager mimi na jiita maskini tajiri maskini na penda show yako kwa hivyo mondo kodi keireigo karinga rola sigasa ye atanya na kurikia seme yoge ndongaro ya kodi kiamo kwa tidi mita fm hello Minta FM hello yegetinginye kengaini hello inde bijari wa ene kijane Asante sana Minta FM hello. Karibu sana. Yaona sana. Asante sana esingencho Edwin oanje tomo tandao Jackson ochenge kijana mwafrika kurwari Kisumu. Thanks huyo hardworking Edwin na bari gete bonari gete na bona soma engerengeni ya Grace salimia Edwin Boema my best friend wijasana asebari bagendrete ekogotogi kegima mogana seta mose kiabusura ogoteba listening to the show wijasana Robin Onyando Giturai 44 Nairobi amona abande barabange stanjuguna hagondikira nga locked amona abange abande bagotebekia babagendra busio asumurubyo yubo getinginye kengaine kona gosemia abantu bamintonga nabo bakwenyorere bitoki wetoro mutandao lakini ryoka ekeroba yo kumegete asenchera
engiya lakini nainde kintu kiabage gongo kinga turiko korega cia ikweka no bwate chi cameraman chiao asinjira yo stream live ekiagere nsenero ya chire digital omonda atagete koigunga nkikegendrete nainde na kikegendrete chinga kiechwe hello yes mbuya torana kabisa Asante to chikogata chisimi isato ibere kwanse kyagara chinza chiyangire pi korrekane kwa bwata mangana maya nekera mangana ara maya chinza na chiro chinjiriko kora kinjiriko tenen Mito FM hello bwaidi de buya karibu sana Kiarambe hello Biamono. Biamono sana. Biamono sana. Asante sana yonere ketinginye kengai nidit kodia rero dan aseno agonte bimukwanye asiago job do agonte binga kuko chundo kurwari nyanchwere era chundo mwane kibiriti Rogers Kasungura mtu a YouTuber it pays well asante sana sebali moga ndete kwa kolega siju ya YouTube asenjera yo kwenyora aita kiagiro huyo jamani rafiki yangu sana motebi kagokora aiterewo keiri obetira matumbo obitsuno mwengo mato nerudi kisuru obatabangi kyababa ni gototegerete hello bakire bya Okay. Asante sana oyo igakoro kwa Fredly Kabuga kurwari karantini ekiababa umugitutu minte getinginye kimeshika moto zaidi pamoja no mugeni uyu nimemuunga mkono Fredly Kabuga asante sana asigetinginye kengaini esenge njoye chinsaira nilianga mabori ayo abere alafu na kiora asiregetu mugusi aso gutumeko mutanda oyo igato chiboko Kiababa bono umungansere ne bodyguard nomote YouTube akero kwanda YouTube kwa watch video ro ki data igutumeka data bone unigoro ya Google and the Safaricom kwarale ntubono nje data njira tuje ko ngakana nje minde biko ngana nako eresa wono data ya gutumia nero ra set yesimi ya este nero ko set yesimi yago ya tumia data chinke nabo gutumia ntobate 2G ntobate 3G 4G wona kero gutumia 2G internet ikuira data nke ekoro bweda 4G eko kumuri kwabigete shiringi 200 otarayora video ligereri otarayora video ligereri cyarire igobone ninchira yemo tigakora settings ya sisimi yaye egento kende umungwana naro kwanira goboli nakina konya abantu bande na baro bakine gosemba somi ambakonyore se page yawo gosena kiekova kabisa nje munandega nimba online platforms cyane umuntu okondinga bakanyora mnidu in boema munasajirite iri akonyora kabisa ngo sasa Kisude Empire niletere production na bakolinyora kabisa from there nabo tuko kwana nera tokonyane
Utaraenda sogo segeta indire umutandao koba negative yani rinde kwanyore either umuntu kuramire gusocha utakire gokobye gasi yao ayetumika segeta inaki ogocha wakora engana buneyega because kerore umuntu kogenda public yani ogokwana n'abananchi ya sense meya mo gusegende either through radio guse YouTube ande gatindire turi gwanchwa indiro gwetera negative publicity ndindo konyora kwaramire rinde mangana abekiruguna atari nakyo kokore ngane Wanakia baba, watande ndo eko motivate. Sasa YouTube ne bata ndo ko likes and dislikes. Ncheke ndo eko ngomoyo nanya kopeka YouTube gendo. Kebe dislike dimo noko bwa likes. Likes chiko bachi nyingi ko bwa ki dislike. Omuntu renda arataka kugetumeka segete. Omuntu arataka kugetumeka segete ndo bwate ndo ko copyright. Copyright wona kero munda tumikire gendo kyana nkwalete meremo. Njira bongo masawera anga kane chibes. Kwarale. Igaba ntomba monyokera gutumeka content yabande kuna bakani. Ijibona munoroje ninje ndigamurete. Noche nande studio ga ninde no muntu oligamure. Uri gamure dogo tinye bigarima. Na gyakorokwa. Moza oyo na gyakorokwa bwate kamera. Mongwana yo akoroko Babstar Touch. Babstar Touch no mongwana kurunyamira tente ga ari. Actually no nagote igasi to kora bieka. Mongwana onere na bwate production ya but bona asomera tamangana sound. Korosyo musiki. Na go edit. Na go edit. Na go produce. Nenche bona munoroje ndemo ino ga na Kisswood Empire kobera nene ngorangeli Star Records nete Star Records nchiko jo mwino gaiga tubwaterane onde nimbata bugina roserti amatera gaiga babwata mwino gagu obakorere video tubwaterane go twanya twakinire asinge njoje chinsa etakeke ya moyo kasegeto mugusi ingana kiara tumeko mutandao aso kwenyorere bito aso bwango mono nchente to yo mugusi bwensi pe totagereta bono igana nyara YouTube ne bata bana na banta bako yotumia Facebook ne bata bana na bake ndobata WhatsApp rero chi video abantu bagashara abantu bana na bake tumia umtandao esenchire rengia support abantu abagaba chi YouTubers gusibona iga na whatever noyo mo bwabarinde mbwate epechi ntangane gakoli bya kabisa gusi mbara abange bate bamuno kakasungura na bwate pechi aye gakoli tinde tukwegimeli ndobata abantu abange ba dana seno boy uye abantu abange gusi narorire na baro baso eto mutindo yegante mutindo yonde wono tiga abantu bateme gota support sana gotumye mutandao esenchire renge ikwanya regente ki YouTube tema go share gikira abantu abange ikwanya regente ki yakya bosemi tema go share gikira abantu abange yako share bintu bire negative bioka try to share positive things go support umuntu osego support musayiga ubeke gendekyo na kogera gikira abantu abange bamanyenga nkigega tuakolire se umtandao YouTube igomone ndongo segeta abantu tigabateme sana igento ngo begeli ekamo go subscribe to eta bosega kwarire gente ki agwa eta bosega subscribe matengendo ete kwalira ku subscribe ekro wa subscribe rende ki akonyire mata like go motivate mundo lebeke ngendo genera igun dochembuyana akora egere na abantu banakorora from there share those things share such platform akara share kwa iro umuntu geteliba gakonya ari message atari konyora orarire kwa kero umuntu yetukiamo ikerere igamono that's the three things nyengo tigera abantu tigabata konya sayu sana nari go kini umuntu nere usina ali abasaya bari liki abange wetera essentially ya online platforms igamono chinsa chiairire asante Edwin Boeme getinginye kengaine ritkoria arero rero chitariki kiando mutienyoka no mwaka 2019 Moscow inde binko rangi ya somro byoyo igabwe getinginye kengaini egero gendre kwerero musainga na kiara tumeke umutandao asenchera ayo okwegendereria asante sana umutegererio na marita ni kyaba bananske mtonya uncha kerongo kora kurwa asomro byo wogotinya ebigeri kera ritko gendra koba egetinginye ekengaini